Akşam 5'te Bali'ye uçağımız var. Hava acayip sıcak. Bakın yağmur yağıyor. Adanın sağına hem adanın soluna gideceğiz. Bu arada oteli ne kadara kiraladım? Geceliği 500 TL'ye geldi. Tek yürüyen kişi biziz. Herkes bize bakıyor. Bunlar niye yürüyor acaba diye. İlginç. Ha, bunlar yeni mi yapılıyormuş? Ben bunları eski yapabiliyordum. Buralara pestil yapmış. Harbi pestile benziyor yani. Abi değnekçilik yapıyor. Hello. Yerlerde hep bunlardan var. Bir de şöyle bir dolandırıcılık oluyormuş. Bu geldiği yerde Pudu Central bölgesi. Şimdi buradayken size paraları da göstereyim. Günaydın arkadaşlar. Bugün Kuala Lumpur'da 3. mü 4. günümüz. Çıkışımızı yaptık. Akşam 5'te Bali'ye uçağımız var. Oraya doğru gideceğiz. Şu hayat kurtaran AVM'ye gideceğiz şimdi. Orada bir kahvaltı yapalım. Yolumuz uzun. Bir şeyler atıştıralım, ondan sonra havalimanına doğru gideriz. Şimdi bu asansörde 4 sayısı yok. Onun yerine 3A sayısı kullanılıyor. Bunun sebebi de Güneydoğu Asya'daki insanlar da 4 sayısının ölümü çağrıştırdığını düşündükleri için bu bir batıl inanç. Ondan dolayı 4 sayısını kullanmıyorlar. Buraya yine yeni menüler getirmişler. Şöyle. Bunlar sabah kahvaltısı galiba. Şöyle burada da diğer menüler. Bu biraz daha cezbedici duruyor. Fiyatı ne kadarmış? Mesela 135 lira falan, 140 lira falan bu. Şimdi buradayken size paraları da göstereyim. Biraz sonra değiştireceğiz. Endonezya parasına çevireceğiz bunları. 1 ringgit yaklaşık 10,5 TL ediyor. Bu da 10 TL'si. 10 ringgit. Ha, bunları 10,5 TL ile çarptığınızda gerçek fiyatları çıkıyor ortaya. Şu 20. Bu da galiba en büyük parası. Yani ben bunun daha üstünü görmedim. Değiştirirken de bana en büyük olarak bunları verdi. Bunlar da bu şekilde. Biz gelirken 100 dolar bozdurduk. Fazla kaldı. Hep kredi kartından harcama yaptık. İnsanlar daha çok kredi kartına yönelik şey yapıyorlar. Kredi kartından kullandık. Para elimizde kaldı. Bunları da değiştireceğim ben şimdi. Endonezya ringgiti yapacağım. Şunlar da bozuklukları. 5 TL falan galiba bu. Şu da 2 TL'si. 10 kuruşmuş bunlar. Kahvaltı yapalım, ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi geldik, otobüs durağındayız. 15 ringgite havalimanına götürüyor. Yaklaşık bir saat bir yolculuk olacak. Bu geldiği yerde Pudu Central bölgesi. Eğer havalimanına gelirseniz Pudu Central'a binip direkt buraya gelirsiniz. 500 metre yukarısında Mescid Camak. Bütün merkezi alanlar burada yani. Buraya geldiğinizde merkez konumunda hemen hemen her yere ulaşabilirsiniz. Metrodan Twin Tower'a geçebilirsiniz. Oradan 16 ringgite geliyorsunuz. Burada da 15 ringgite götürüyorlar. Biraz sonra hareket edecek. İçerisinde bu şekilde. Rahat ya. Şimdi Kuala Lumpur'da 2 tane havalimanı var. Bir tanesi Kilia 2, bir tanesi Kilia 1 diye geçiyor. Biz Türkiye'den geldiğimizde Kilia 2'ye indik. Şimdi Bali'ye doğru gideceğiz. Kilia 1'den uçacakmışız. Aralarında bayağı bir mesafe vardı. O yüzden nerede ineceğinizi, biletinizi de iyice kontrol edin, ona göre gelin. Olur da yanlışlıkla gelirseniz dahi, atıyorum uçuşunuz Kilia 1'dedir ama siz Kilia 2'ye gitmişsinizdir. O otobüslere binilen yerde ücretsiz otobüsler geliyor. Aralarında transfer yapıyorlar. Malezya hakkında şunu söyleyeyim. Biz 3 gün kaldık. Fazlasıyla yetti. 2 gün bile buraya yeter diye düşünüyorum ben. Şimdi gidiyoruz. Pasaport kontrolüne doğru. Arkamda çok fazla insan var. Koşturuyorlar. Pasaport sırasına mı girmeye çalışıyor artık? Neyse biz de bir bakalım. Bunlar da benim meslektaşlarım. Şöyle göstereyim. ARFF memurları. Burada da ekstradan yapmayanlar için bilgisayar koymuşlar. Buradan da yapılabiliyor. Pasaport kontrolünden geçeceğiz. Bakalım, inşallah kolay geçeriz. Sorgusuz, sualsiz. Sanki kiramen katibin geldi de onlarla sorgu melekleri. Hello. Ne diyor? Pasaportu görmemiz gerekiyormuş. İzin vermedi geçmedi. Şurada herhalde işimiz var. Makineleri yaptık, olmadı. Şu an böyle bir kalabalık var. Bakıyoruz artık. Şimdi pasaport kontrolünden geçtik. Polisler hiçbir şey sormadı. Sadece niye geldin dedi. Seyahat için geldim dedim.
Bir de kaç gün kalacaksın dedi. 2 hafta kalacağım dedim. Tamam dedi, direkt etiketi vurdu gönderdi. Ne bir şey sordu, ne bir otel rezervasyonu sordu. Hiçbir şey sormadı. Artık akşam yorgunluklarından dolayı mı sormadılar? Hı? Yeah, I have. Ha? Grab, I have. Burada tutuyorlar taksiciler, hemen ayarlayayım falan diye. Grab var dedim. Grab burada iş yapıyormuş gerçekten. Hem de uyguna götürüyorlar. Şimdi dışarı çıkıp Grab çağıracağız. Buradan da bir geçelim. İşte öyle, herhangi bir şey sormadan çıktık. All Indonesian uygulamasından doldurduğunuz formu, QR kodunu hemen okutuyorsunuz. Ondan sonra dışarı çıkıyorsunuz. Sonra Bali'desiniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan. Yönlendiriyorlar zaten. Yardımcı oluyorlar. Para change yapacağınız yerler var burada hemen çıkışta. Havalimanlarında yapmayı tercih etmiyorum. Bu arada eSIM, ben geldim direkt internetimi açtım, kullandım. O 6 tane ülkede almıştım ya, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Videoda yayında eSIM yapmak istiyorsanız profilimde oradan izleyebilirsiniz nasıl yaptığımı. Çok bunaltıcı bir hava var. Uçak yolculuğum iyiydi yani, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Uçağın yarısı da boş gibiydi. Güzel geçti. Sadece klimayı biraz abartıyorlar. Çok fazla veriyorlar. Üşüdük yani. Hemen dışarıda da bayağı taksiler falan avını bekliyor. Burada taksiciler gelen yolcularını falan bekliyor. Böyle isimlerini yazmışlar. Hazırda bekliyorlar. Şuradan gelen yolcular, artık önceden rezerve ettikleri insanlar burada bekliyor. İsmini gören alıyor gidiyor. Bir de şöyle bir dolandırıcılık oluyormuş. Adam şey diyormuş, ben senin sürücünüm, gel diyor benim arabaya. Ondan sonra götürüyor, parasını ondan alıyor falan. Dikkat edin. No. My Grab driver come there. I waiting there. Aha. Kamera açınca gitti. Bana diyor ki imkansız diyor, buraya Grab'çı aramazsın falan filan diyor da çakal kendine şey ayarlamaya çalışıyor. Şimdi ben buradan ayarlayacağım bir tane Grab, o gelsin de onunla beraber gidelim. Vay, bak dün akşam geldik, buraları görmemiştik. Kaldığımız otel burası. İçeride de çok fazla bir şey yoktu. Ama gelinir mi derseniz gelin, şeye yakın. Havalimanına. Yerlerde hep bunlardan var. Adamlar şey yapıyor, inanışları herhalde kötü ruhlardan mı ne korunuyorlar. Bak şu da koymuş mesela. Bak şuralara koymuşlar. Aha burası bayağı tapıyor herhalde ya. Şimdi otelden çıktık, böyle aşağıya doğru gidiyoruz, güney tarafına doğru. Acayip şekilde motor var, motor yoğunluğu, aşırı gürültü var. Bir de şey dikkatimi çekti, bu kadar yeşillik olmasına rağmen memlekette bir lağım kokusu var. Altyapısı kötü galiba. Hava acayip sıcak, yanıyor, nem oranı çok yüksek. Bu arada sokaklarda yürüyen bir tek biziz galiba. Herkes motor kullanıyor ya da araba kullanıyor. Araba kullanmak çok mantıklı değil. Motor daha ideal. Biz de kiralayacağız, bakalım bulursak. Daha yeni geldim. Ülke hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece YouTube'dan izlediğim kadarıyla biliyorum. Şuraya da insanlar bırakmış. Burası da sağlık ocağı gibi bir şey herhalde. Bakın tek yürüyen kişi biziz. Bak burada da tütsü falan yakmış. Burada yeri yakmışlar herhalde. Dini ayin yapıyorlar. Yanına bisküvit falan koymuşlar. Herkesin bir tanrısı var galiba burada. Herkes birine tapıyor. Ve her gittiğimiz adımlarda bak şuraya da koymuşlar mesela. Değişik. De arkamda çok yoğun bir elektrik telleri falan var. Hepsi böyle dışarıda. Muhtemelen buranın altyapısında sorun olduğu için telleri alttan geçiremiyorlar. O yüzden bu şekilde hepsi üst üste dışarıda. Tehlikeli mi değil mi artık bilmiyorum. Şunlara da basmamaya dikkat ediyorum. Adamlara saygısızlık olmasın. Halal olsun dayı oğlu. İlginç. Şurada da sim kart fiyatları. Burada da ayrı stand açmışlar. Fiyatlar ne bilmiyorum. Dayı satıyor burada. Sim kart satıyor. Ne alaka? Videoyu yayınladım ben. Profilime girip bakarsınız. eSIM hakkında bilgi veriyorum. Şu anda onu kullanıyorum. Herhangi bir reklam yok. Böyle sık sık söylüyorum da işinize yarasın diye söylüyorum. Hızlı kullanıyorum yani. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. 6 tane ülke seçmiştim. Malezya'dan direkt buraya geldim. Mobil verimi kapatmadan direkt burada da kullanmaya başladım. Burada da abi değnekçilik yapıyor. Hello. Aleykümselam. Muhtemelen Müslüman değil. Eşim kapalı. Eşimi görünce Müslüman olduğumuzu düşünüyor. Müslümanız elhamdülillah, düşünüyor demek. Buranın çoğunda Hindu ya da Hristiyan. Müslüman nüfusu az Bali şehrinde. Eşim kapalı ya. Arabaya gelelim diye taksiciler sempatik görünmek için selamünaleyküm falan demeye çalışıyorlar da beceremiyorlar. Selam da veremiyorlar. Tabii onlar fiyatı yüksek söyledi bize. Bizim 30.000 rupiye geldiğimiz yere 130.000 rupi istediler. Burada da pestil yapmış. Harbi pestile benziyor. Ne bu? Bilmiyorum. Bu neymiş? Sokak güzel.
Ha, bunlar özel tamir herhalde böyle sakladıklarına göre. Ha, bunlar yeni mi yapılıyormuş? Ben bunları eski yapabiliyordum. Bak, yeni yapılıyor. Ben bunları tarihten kalma bir şey sanıyordum. Hayallerimizle, duygularımızla oynadılar. Bali nüfusunun %87'si Hinduizm dinindeymiş. Yaklaşık nüfusu 4,5 milyon, senede 16 milyon turist ağırlıyormuş. Küçük bir yüz ölçümüne sahip olmasına rağmen bayağı turist çekiyor burası. Zaten geçiminin %85'i mi ne turizmden karşılanıyor. Arkamdaki oteli tuttuk. Şimdi burada kalacağız. Hava bozdu. Odaya çıktık. Bir yarım saat oturduk. Çıktık. Gök gürlemeye başladı böyle. Markete gidelim böyle alışveriş yapalım. Yiyecek bir şeyler bakalım falan diye. Sokağımızı da bu şekilde göstereyim ben size. Diğer otelden biraz daha aşağıya indik. Güney kısmına geldik. Ortak bir noktaya. Burada motor kiralayacağız şimdi. Hem adanın sağına hem adanın soluna gideceğiz. Lan ne oluyor? Bak bak. Burada da var. Daha yeşiller olmamışlar galiba. Yolda bu şekilde. Galiba yürüyen tek biziz. Herkes motorda. Herkes bize bakıyor. Bunlar niye yürüyor acaba diye. Yürümek biraz burada şey geliyor, tuhaf geliyor. Çünkü adam bir yerden bir yere gidecekken bile motoruyla gidiyor yani. Bu arada oteli ne kadara kiraladım? Geceliği 500 TL'ye geldi. Yok 500 TL gelmedi lan. 450'ye geldi. Yok 500 TL. Bakın yağmur yağıyor. Yerler ıslak. Şimdi bir şeyler aldık böyle. Bali'ye geldim. Hiçbir fikrim yok. Ne yiyeceğimi bilmiyorum. Para biriminden haberim yok. Ne kadar verdim bilmiyorum ama Türk parasıyla bir 300 liraya yakın bir harcama yaptım. Evet, muhtemelen dışarıda yesem daha uyguna gelirdi. Ama ne yiyeceğimi bilmediğim için güven vermedi. Bir de burası Müslüman çok fazla olmadığı için helal haram dengesini de tam bilmiyorum. Bir makarna aldık, sos aldık, yumurta aldık. Bugün yarını bir çıkartalım. Buraya ait şeyleri denemek istiyorum. Sıcakkanlılar. Kanala abone olun arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın. Bundan sonra devam edeceğiz. Daha Bali'deyiz. Görüşmek üzere.